dhormer baba, ekhon dada dakmu janle. Dhormo khai bupha nungwi se nwng aswk torjakha. Kwba dada dakmu janga. Dhormo ses, babare dada dakya ekhon bidai dimu. Dorkar nai amrare. Nwng bai tonga ang ha kwmakha. Miya Maharani Rajmata tabukni. Chini Rajmata bai boktita rwlaina ma thangkha Khotriyo somaj ni program. Dukho kai saka boi. Somosto chini ha kwmai thangkha. Tila simi se tila tongkor chwngno ri tong. Mo tila no seknan bagwi bo borok tabuk sorojontro khai tongo. Tila pai pai bikhe chwng boro tongnai ba. O kombol bak rwphano thunan jaga to tongna nangnai. A jaga no rokha khaina hwnkhe Tipra Motha nangnai. Tipra Mothano netritwo rwo mo Kirit Bikram Manikya ni bwsla chini Maharaj Pradyut Manikya hai se. Bono chini leader, bini dagimung bai chwng himnai, Tripura rajyo chini tawaisa chini sason khlai chwng oro achuk maya sa chini choba choli thangnai. Manglak chini kuno jubok bekar bini samung kwrwi bo loka loka guri tong manglak. Proitekta Ishwar bai takjak borok rok, borok borok hai khe banchi thangnani a lamano chwng tunan bagwi se chwng rajniti khai chwng sorkaro achuk. Nong chubama nango. Norok chwngno ADC o achuk rwkha. Thinango bo Greater Tipraland ni movement o norok chwngno chubanai. Ebong thinango bo kwtal sorkar phaitani norok chwngno chubawi jai jai khe kaham sorkar tubunai. Omo se nong swmai tang mangnai. Onek borok ni sorkari program er darai to Animesh babu পার্টির কথা বললেন। আরে, পার্টি তো আমারে জন্ম দিছে, আমার মা বাবার কথা বাদ দিয়া তো আমি অনিমেষ দেববর্মা না। Animesh Debbarma ki haplok sagan da achai babu? Ha? Animesh Debbarma deputy CM hoiche, ta party re bad diye hoiche, party banaye, vote diye, prochar koire Animesh Debbarma deputy CM hoiche. Sutrang party ni kok sorkari program o maso. অফিসাররা CPM করে আমার বক্তৃতা শুনতে ভালো লাগতো না, ওকে কান বন্ধ করে তুলা দিয়ে থাকেন। Ni appeal norok khna khna, chini mo andolon no somorthon khaiwi Shiv Sena ni MP rok, Aam Aadmi Party ni MP rok, Congress Party ni MP rok, Assam ni independent MP rok khorang yachagwi phaikha, Tripura mein Greater Tipraland hona chahiye. Bini bagwi chini phainai takhuk tei bukhuk chongrok chini proitekta sal abo Maharaja Bir Bikram achaima salpan wngthung, Birendra Kishore achaiman salpan wngthung, Kirit Bikram achaiman salpan wngthung, chwng a achaima salni bisingtwi Rai Kwchak, Rai Kosom hai borokno bo chwng muitu ma khainai. Chini kwbangma laibumao chini jara bir purush, a bir purush rokno chwng muitu khlai chini dophano chwng thinangni bagwi tiyar khai ma tlangnai.